pala, nandito pala ako sa labas, guys. Guys, oh, ito yung labas ng bahay namin, guys. Lang, guys. Maganda, guys. Ganda ng view, guys. Musta po ako na, guys. Guys, wala akong load, guys. Ano lang to, video lang. Video rin po. Video lang, guys. Guys. Ganda, guys, no? Ganda sa labas, guys, no? No. Sana ko. Guys. Gala kami, guys. Ribot kami, guys. Dilim, guys. Walang ilaw. Blurred dito, guys. Sobrang dilim. Ayun, guys, yung kasama ko, guys, nalalakad sila. Geng, guys. Pero tapos umapayo kahit alam mo na ng umaga. Ganyang oras ako nagpa-function.